yo wababa hawo wawazaya. هو أقسط عند الله, iyo nde ndjema ho usoni mwa Mungu, na mdo paro wana no wababa hawo wawazaya, mtsido wapara na wababa watsuwazaya. Bo watukufu, na mwishe aya randzi ngeneleze uraji, ادعوهم, na mwapare, لآبائهم, no wababa hawo, ehe, هو أقسط عند الله, iyo nde ndjema ho usoni mwa Mnyezi Mungu, ehe, eke mna mwana ula harengwa mtiti bo fundi, exemple, mna mwana yarengwa mtiti, kartsudjuwa mbaba hahe, mna mwana yatima, mrenda harimwa jumba la mayatima, exemple, c'est vrai, ngizo kazitsi, ngizo kazitsi, ngizo. Ye Kur'ani ngeleza Suratul Ahzab itsamba yinu ribele maesha hatru. Suratul Ahzab kapvatsi mbaronga tsorambiya. Ye sura yinu ribele maesha piya. Haina maesha hatru ya ribele harimwa sura ni Suratul Ahzab. Eka bo fundi mrenda harimwa jumba la mayatima, orphelin, exemple. Quand je partirai à la maison, il y a des orphelins, des enfants, 3 ans, 4 ans, et j'ai adopté. Halafu nirenge nimlele, e yapvo dje, ntsudjuwa mbaba. Wala mna motro yatima, enda hantsi harimwa jumba ya la assistance sociale ya lolo, wala tsentsi mrenge tsi adopté, e yapvo nifanye, Mnyezi Mungu ngudjibu le suala harimwa aya. Nda inu uyo, hamba ndrini, فإن لم تعلموا آباءهم. Eka kamtsudjuwa o wababa hawo wawazaya, yarifanya dje bo Mnyezi Mungu, فإخوانكم في الدين, wo wananyanyi ha Mnyezi Mungu, wo wananyanyi ومواليكم. Hayizo, wanu wananyanyi na wandru wa heri, ikao mwamiliki, sha utsi wapare nawe, utsimpare nawe. Eka kutsudjuwa mbaba he mzaya, ngodjo mpara uka, mon frère fillah. Mwanama, basi, tsompara, mwanama wa Mungu, basi. Sha utsimpare nawe wewe. Utsompara Abdullah, mkazele dzina, Abdullah. Mkazele dzina, eka paro Abdullah, basi. Eparo Abdurrahman, Abdurrahman. Abdurrahman, basi. Abdullah. Abdul Majid, Abdul Alim, mpare le dzina lahe, tsompara le dzina lahe, ye mbaba rimpare na ndo, فإخوانكم في الدين, wo mwananyanyi. Tsomkaza fillahi, mwandzani watru ha Mungu, basi. Wo mwandzani wanyu, mwananyanyi ha Mungu, basi. Sha kuna udjuwa udjikaze naye, be shwa kutsudjuwa mbaba hahe, utsidjikaze naye, utsiparwa naye, hauka wotsi mbaba. Wetsi mbaba he wa mzaya, Mngu nguharamisho harimwa aya yinu, ze décret sa zidja, kaitsina hunu, ibofu yapvo, yo kaitsina hunu wala hunu, tsamba Suratul Ahzabi, haka udjaleze ndoko piya Suratul Ahzabi, ye maesha hatru, ngamdjo do ishiya ndzima andzima. Ro walo Farantsa, ngamdjo isha ze habari zahanyu piya pvanu, Suratul Ahzab. Ro walo Komori, ngamdjo uziparisa pvanu. Ro walo Warabuni, piya ngamdjo uziparisa. Haina mbarongo ngiyo pvanu piya. Ngarendao ye aya. Mnyezi Mungu hamba ndrini, وليس عليكم جناح. Kamtsina mba tabu wala mba foti, فيما أخطأتم به. Harimwa zila mwakoseya mwatsuka udjuwa. Yatsuka udjuwa, yapvo apvaha Mngu ngudjo msamihi apvo yadjuwa, na shanje yambiyo wandru ka, namnisamihi, wala mi ndjaka udjuwa, halafu mwana ula mi tsi nda mnamzaya, sha tsido parwa naye, ezo namnisamihi, mtsido nipara naye. Awe! Oh, Mngu tsu wadje ne ze habari. Hamba ndrini, ولا جناح, kapvatsi tabu. عليكم, ho dju mwanyu, pas de problème. Pourquoi? C'est qui? فيما أخطأتم به. Harimwa zila tabu ne ze foti mwafanya, yatsuka udjuwa. Mndru harenge mwana utsi wahe, nguparwa naye. Hadjikaza naye, na yetsi nde ya mzaya, mndru nguparwa naye, yapvo, kapvatsi tabu, ngodjo samihilwa, pvo watsuka udjuwa, watsaha samaha, sha eka kudjatsaha samaha hufu, kuna usamihilwa iho ngodjo nda wanu kwa lebaya, yapvo ngandzo utsahe samaha hunu dunia na pvaha, upveze ustahe istighfaru, pvo watsuka udjuwa, Mngu usamihi, hayizo ila mwatsuka udjuwa ne ze foti, Mngu ngudjo msamihini mtsahe ze foti, mtsahe ze samaha, ehe. ولكن, sha ilo na tabu, ما تعمدت قلوبكم, nda zila mwa existe mwaka ufanya ha kusudi, mtsandza mshanje, yo nde problème. ولكن, sha ye tabu ilo yapvo bo watukufu, ما تعمدت قلوبكم, nda ila mwakusudi ze roho mfanye, wambilwa urentsi utsokiri, ukana mrilawe ba nde maesha hatru. Yapvo bo watukufu, eka ngawe na mna mwana ngomlelo, mbaba he hafu, utsambe ukana, mi ntsumwambiya, uka mi tsi nde namzaya, ba ngudjo traumatiseha, kapvatsi za utraumatiseha, au tsi traumatiseha. Eka hukubali udo parwa naye, yapvo basi, usa undja harimwa aya, yo haram. Ye aya isa ngiyo clair. Ngandzo wambiye mwana uka bo mwa, mi nde uhulelo, mi uhwandza, hama mbaba haho. Moi, je t'aime, je suis comme ton père. Oui, il faut dire tout. Lazima umwambiye uka, mi uhwandza, hama mbaba haho. Mi uhwandza, hama nde yahuzaya. Ngamhandzo hama utsinirenge uka mi mndru wa hule, tsoni préférer comme ton père, mais mimi tsi nde mbaba wahaho nahuzaya, yahuzaya ye uparwa Abudu, awe yahuzaya uparwa Madi, awe yahuzaya ye uparwa, yani Kaburushu, awe yahuzaya uparwa Mkomri, awe yahuzaya uparwa Iburwa, awe yahuzaya uparwa fulani, lazima mndru ake clair. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ulawana ne aya yinu ngurambiyo. Harimwa hadithi ya Mtrume ulawana ne aya yinu. Haina mndru yakubali. Man radhiya. Haina yakubali yadoparwa ni mbaba utsi wahahe yamzaya, lan yashumma raihatal janna, kana hwisha le vushe la mbepvoni. Bof, éclaircir ndro relewe ndro. Je, Mtrume ngwambo haina mndru yakubali yadoparwa ni mbaba utsi wahahe yamzaya, kana hwisha le vushe la mbepvoni. Ebofu, ye situation yapvo dje bo fundi yapvo rifanye, yapvo ye situation bo watukufu. Yapvo ye situation bo watukufu, wa kheri, wa djamalifu, wa baraka, yapvo ngandzao. Mndru yambiyo hawo, yambiyo wandru. Eka wandru wahuzweya wananyaho ngwadingo hupara uka we, mathalani, ishata, mathalani, ishata Jacques, mathalani, ishata Jacques, au mathalani, Mariama Roberto, ngandzo wambiyo wandru ka, namkeradhi, ba ilamba karatasi, naninkiwayo, nakaupashilia, ilamba karatasi nrumiyao hazini Farantsa, lazima mndru ambiye wandru, mndru ake clair, ngandzo wambiyo wandru ka bo washe bo watukufu, mtsudoni para le dzina linu, lazima uke clair, mtsudoni para le dzina linu, sha ilamba papier, nahundre maesha, nifanyo mba hazi Farantsa, nifanyo mba hazi mahala fulani, mrumiyo ye Jean Kwanjok, uka mbaba ye uparwa Jacques, au mbaba ye uparwa Jean-Claude, au mbaba ye uparwa Jean Kutu, au ye uparwa Hantuku, au muhimu, sha le dzina, mbaba hangu ye, wambe uka ye uparwa Iburwa. Wambiyo wandru, ika wisha mndru ngu uparo ndziani, bo ndopvi wa Jacques, ambia mndru ka, mbaba hangu ye uparwa. Subutu wambe ka mbaba haho ye uparwa Zitumbi. Au wambe ka mbaba haho ye uparwa Mdopvi. Mwambie, ambia wandru, ambia wandru. Nebaki uka pvala ngawe na mba karatasi ya kidharura, wirumiao aéroport, upashiye utsahe maesha. Neibaki harimwa dharura ya ki aéroport, uka udéposer mba papier aéroport. Uike harimwa dharura uka ufanya ohazini, mathalani ukana mba papier waka urumia, ya dzina la mndru waka urumia ohazini, exemple, sha wandru watsudo upara le dzina ilo wekubali. Utsikubali, eka ukubali, udo parwa le dzina ilo, udo parwa, eka hukubali, udo parwa na mbaba utsi wahaho. Yapvo iyo dangereux bo watukufu wa kheri. Mndru natsihara ye mbaba hahe, ba ngapvo waono haya, ho parwa no wababa hawo, baro wababa hawo mamasikini. Wababa hawo mamasikini, mbaba hahe katsina mba hindru, yapvo ngapvo waono haya, ho subuti, wallahi, ngapvo Wakomori, wako uona haya, ho vumbwe madzina ho wababa hawo. Ngapvo Wakomori, wako uona haya, ho vumbuwe madzina ho wababa. Mi ntsolewa, epvanu ngo mhara nende, ko yende uzaya. Eka ye mwema, ye mbaba haho. Eka ye muyi, ye mbaba haho. Eka ye shonga, ye mbaba haho. Eka ye na baraka, ye mbaba. Il y a des gens, wallahi, ngapvo wana Wakomori, kata wanawashe na wanaume Wakomori, c'est vrai. Wo uona haya, ho vumbuwa, uka hazalwa ni fulani. Ye uona haya. Hata eka umuzisa, ye mbaba haho ndo, wo kwa wandza. Wo kwa wandza wavumbuwe, yani, ça veut dire, subhanallah al-azim, yani, son voir de honte de parler le nom de son père, son voir de honte. Comment c'est honte, yani? Izo ngono haya, la hawla, ukamdja tsivumbulwa ka mbaba hahe fulani. Izo, namkeradhi bo watukufu, mndru yado hamba uka, woyi mwana nimlelao, sha we tsi wahangu. Mtsidoni para naye, eka mndru ngulelo mwana wa wandru, mndru ngulelo mwana wa nkabu, eka ngolelo mwana wa nkabu, subutu mwambiye, utsione haya. Mwambiye, baba kudja djipva sheo, apvo hudjinika sheo ha Mungu, apvo hudjinika utukufu, bo mdzadze utsione haya, uka apvo ntswambiye mwana, mwambiye bo mdzadze, mwana hangu, raha we djafa, ba kahufuni izo ngodjenda mroni, wehifani izo ngodjenda mroni, kakudjambiye mwana uwo, ngodjo hetori, bese ustaghfir, wambiye mwana, uka bo mwana ha, Pvale mbaba woyi, uparwa wonayo harimwa ye kartasi, wetsi nde ahuzaya. Na mwana wambiyo wana hanyu, na wambiyo wana hanyu, kapvatsi kashima, mrambiye mwana. Mrambiyo wana, bo mwana ha. Pvale mwana, surtout ndanyi wa Komori. Pvoko ngamtsungo déclarer wandru, wala déclarer ni mwana mmahe, wala déclarer ni mdjombahe, wala déclarer ni ndopvi. Ana, kamwambiyo wana wao, za kweli, kamwambiyo wana wao. Wana wao watsi ndo parwe keli wazidjuwa. Wamwambiya, namwambiyo wana hanyu wao, namwambiyo wana hanyu. Eka kamdja wambiya, ngamdjo uhundra baya dziro hosoni mwa Mwenyezi Mungu. Ye Kur'ani tsa inu nde hamba, ye aya tsa inu. Namwambiye o wana hanyu. Il faut clair. Wambiyo wana ho ka, mon fils, mbaba ho Swafiya huzaya ye uparwa Mmadi. Mbaba ho ya uzaya ye uparwa Abdulaziz, au ndopvi ya Abdul Kadiri, ude ya uzaya. Ngodjo ndo parwa naye. Sha ye papier yinu udi ngo irumiya likoli. Ye papier yinu urumiya wo likoli, woyi tsi mbaba haho ya uzaya, woyi mbaya haho na mdjomba haho. Na mwambiyo wana hanyu, sinon ngapvo danger ntsu ya kiyama. Wallahi, eka kamdjambiyo wana hanyu. Mdaza wana hanyu, ngwabaliyawo madzina. Mndru ye mwana ndizo katsudjuwa, hakubali nguparwa na mdjomba hahe. Hakubali nguparwa na mdjomba hahe, na mdjomba hahe tsi nde mzaya. Mndru hakubali nguparwa ni nena, ani, ye mwana mme. Wala lisao, ye mwana mme, ani, tsudja mramba, ndi mramba tonton, tonton hahe, mdjomba hahe, son oncle, mdjomba hahe, hakubali nge radhi mardhiya, kadja mwambiya. Mdzadze kadja mbiye mwana, basi wallahi, ilo danger ntsu ya kiyama. Iyo danger ntsu ya, lazima mwambiye wana hanyu wao. Lazima mke clair. Lazima mwapvenuliye, mndru atsudjo enda ndjo harimwa le bala Mungu, eka kamdjazifanya ngamdjo uhundra baya dziro, Suratul Ahzabi inu idja tsamba inu mtswerewa. Mwelewa, mkubali kamdja kubali, tsamba inu, inu ngetsodjo vukisha wa Komori. Ye sura inu, Suratul Ahzabi, ngetsodjo vukisha wa Komori. Ipvanu mwandiso elewa zabari, kamdja ndiso elewa. Kamtso elewa zabari. Mwandiso kubali zabari uke sura inu itsoka udje vukisha wa Komori, kamdja elewa hadisi. Itsoka, ewa Komori ngo harimwa ye sura inu kwa watsi. Na mtsonambiya apvo, na mtsodjibu. C'est vrai ou c'est pas vrai? Ye sura inu. Pvanu ndjadjara mwezi, hari de mbapvi na tsohabo mwandoni. Wa Komori ngo pvanu kwa watsi. Wa Komori ngo pvanu kwa watsi. Ngwawo, eka ndo angaliya, c'est vrai, Suratul Ahzab. Ndo mwandoni, apvo randja wasuli aya zasa. Na pvo ngapvo zindji, sha ndo mwandoni ntswandisa, apvo randja wasuli zasa. Nganyi buhari, nganyi buhari. Hayizo, hayina mndru bo watukufu. Mndru nahentse mwana hahe pvontsi. Mndru ahentse mwana uda dahoni. Mndru astaghfiri yamwambiye ze kweli. Mndru yampvenuliye ukweli. Uka mwana hangu, le dzina uparwa ulila, ula tsi mbaba. Shau, ngandzo wambiye wandzani waho, eka ngwahuparao, wado upara na mbaba. D'accord? Oui, lazima mrambe. Uka ishiya bo fulani, nganyo mashuhulini, ngamdjulanao. Mdzadze fulani, mbaba fulani, eka nguparo, ye mwana haho, wala nde mwana hangu, mbaba, wala ndzo, mbaba, sha mbaba hahe fulani ngodjuwo, sha ila nde mba kartasi. Mrambiye mndru. Na mwambiyo wandru. Na mwambiyo wandru mashuhulini. Mwambiyo wandru mo mashuhulini, no mwendziano wandzani wanyu piya, wado mpara no mbaba hanyu ka, bo mwana ha, mbaba haho ye uparwa fulani, yandi ye uzaya. Sha le dzina lila udi ngo parwa lila we sha lila landzwa harimwa ye papier ne passeport, wala tsi mbaba haho, ha? Sha lila papier raka handzi harufanyile kartasi, ha? Eka kamdjambiyo wana hanyu ye clair ye kweli yizo, basi yawe aya yinu ngayidjo enda ya mzingara ne bangweni kiyama mke harimwa hatwari, wallahi al-azimu, yapvo mi ntsuntsaha niretse, msamwelewa narendeleze aya. Bismillah, narendele. Naam. Narendeleye ze aya esheleye mdoka radhi, mratsi heusiu, mratsi nervege, uka msamu hamkubali, msamwele uka hakika nganyi buhari, harimwa ye sura yinu, msa nganyi buhari, aya narendele. Eka rendele atsa yinu, Mwenyezi Mungu ngurelezo, bismillah, narendele ba, nezunga mbukana. Ngwelezo harimwa aya, النبي أولى بالمؤمنين. Narendele ba ze habari ngizo zindji bo watukufu sheleze verset. النبي, hakika Mtrume swalla sallama, أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Mtrume nde yabidi yandziwa raha ne ze nafusi zahao. Mwisilamu ibidi yandze Mtrume raha ne nafusi. Ye aya tsiyo bo watukufu. النبي. Ye aya tsayo saridjo harimwa ye aya numéro 6. النبي, Mtrume, nabii, Mtrume, alayhi swalatu wassalamu, أولى. Ye nde yastahiki بالمؤمنين من أنفسهم. Ye nde yastahiki wo Waislamu waamini, wamwandze. Il faut que tu aies un prophète plus que toi. Wandru wandze Mtrume raha ne ze nafusi zahao. Ehe. Mwenyezi Mungu hamba, وأزواجه أمهاتهم. No wandru washe Mtrume, wao ndo wadzadze waho Waislamu, wo mdzadze haho. Allah, o wandru washe Mtrume, wao wadzadze hatru. Kuna udjuwa udo pare mdrumshe Mtrume le dzina lahe normali, yapvo kutsina mastehi, yapvo kutsina adabu. Eka uhamba, ye mdrumshe Mtrume Aisha, we mtsovu adabu. We mtsovu adabu. Eka hambe mdrumshe wa mtrume Khadija, we mtsovu adabu. Mnyezi Mungu ngwambo harimwa Suratul Ahzabi, hamba wa azwajuhu, owandruwashe wa mtrume, ummahatuhum. Wao ndo wadzadze waho Waislamu. Hata Omar ibn al-Khattabi, wakati aya yadzuba Omar, kadjaparo pare mwana hahe Hafswa, yamwambiye uka bo mwana hangu. Kadjaparo, yahamba bo mdza, kwezi, bo mdza, kwezi, bo mdza. Wo nde mwana yazaya. Wo nde mwana Omar ibn al-Khattabi yazaya. Sha halolwa ni mtrume Hafswa. Eka Omar nguparo Hafswa, yehamba ya ummi. Bo mdza, mastehi kwezi. Yeka mwambiyo ka bo mwana hangu, ye umpara randzi aya isa idja wa azwajuhu, owandruwashe wa mtrume ummahatuhum, wao ndo wadzadze hanyu Waislamu piya, pvo ngandzo upare bo mdzadze. Yapvo ngandzo wambe uka, ye mdrumshe wa mtrume, mdzadze hatru Aisha. Mdzadze hatru. Mdzadze hatru Khadija. Mdzadze hatru Maimuna. Mdzadze hatru Hafswa. Mdzadze hatru Ummu Habiba. Eka kudjamba mdzadze hatru, apvo mtsovu adabu. Eka ngofumbo mrabe ndrini, ummahatuna, ndo wadzadze hatru. Kudoshiya, qalat ummuna. Kudoshiya, ummul mu'minina. Harambiya mdzadze waho Waislamu, Aisha, radhiyallahu anha. Kudoshiya iyo, qalat ummul mu'minina. Hamba mdzadze waho Waislamu, Aisha ngurambiyo harimwa hadithi fulani. Basi apvo ngandzo utiye ummuna. Wambe mdzadze hatru, au mdzadze waho Waislamu. Ayiso owandruwashe wa mtrume, ngandzao rikene mastehi yao. Ngandzao ye sura yinu ika udja irisomese adabu, irisomese mastehi, ya udo para owadzadze hatru wao, rido wastehi. Mnyezi Mungu hadja apvehe aya iyo, wa azwajuhu ummahatuhum. Ayizo, yapvo nde mana ikao, kapvatsi mdru djo djuwa lole ye mdrumshe wa mtrume. Ridjuwa nde nasaba, ye mdrumshe wa mtrume kadjulolwa ni mdru wasatse. Kekeli. Ngono mdzadze hatru Aisha hafu, mtrume hafu, Aisha kana 18 ans. Regarde. C'est pas facile, hein? Mdrumshe wa mtrume wo tsi mdru mtiti, yo ngandzo imani na subira. Mdrumshe, wandzo yakene mdrume wa dini. C'est pas facile, hein? Engono sisi rilo apvasa ritso mitrume, ritso maswahaba. Owandruwashe hatru yandzo wakene imani. Kutsudjuwa mtrume. Ngofikiri mza, ngono sisi rilo apvasa, mdrumshe wandzo yake yalolwa ni mdru wa dini. Ngandzo mdrumshe udjo kana imani na subira. Awe, sha mdrumshe udjo ka udja ishe tsi nde ziwa yani, ya décourager. Ewo mdru ngumlolo mdru arande. Mdrumshe udjo ka isha dje nde ziwa utsifungwa, ya décourager. Ah, babahi, tsilemewa. Yapvo mdru adjo mlola arande. Non. Mdru wa dini ye utsaha mdrumshe wa foro. Ngandzo atse mdrumshe udjo kana imani na subira. Eka ude ziwa yambe sanfu. Eka hufungwa yambe Allahu Akbar, Allahu Akbar jalil. Eka hufungwa yambe mashallah, uwe nde mitihani ya Mungu. We ulwa hufu ya subira yambe iyo ndizo Mungu yaumba. Ndizo we. Huremwa yambe alhamdulillah, ye maswahaba watabishiwa. Hutabishiwa alhamdulillah. Ngandzo mwanamshe kali. Mdru wa dini, mdru wa dini ngandzo mwanamshe pvoko ngudjo kana roho nkuu. Sha mdru pvoko yede ziwa ntsu apvili, o mdru ngumlolo arende. Mdru pvoko eka utso dezo, ngutso décourager, ha, tsi sha mdru aka hude harimwa train, tsi sha mdru aka hude harimwa bus. Ay, ay, abo mdru adjo mlola mdru arende. Mdru amadu, wandru adjo mlola. Mdru amadu, mdru ngumlolo arende, mdru pvoko yesha hude ziwa, ukaziwa, hatsodjo djake ntsandi solile urende. Tsi sha mdru aka hude ya. Wala tsi kaseti. Tsi sha mdru aka hude. Ay, abo, ngofikiri, abo, ndatsahe mdru wa batani ya ulole. Ndatsahe mdru wa usha ulele. Sha mdru wa dini ngandzo ya ulole. Mdru pvoko ngudjo kana roho nkuu, roho nkuu. Ukana hadja nizo, leo hadisa izo. Ngono si sifatu za mitrume. Ayizo, mdrumshe wa mtrume yo tsi nyango. Mtrume aka ufuliwa bwe, ngandzo asubirie. C'est pas facile. Mtrume hadungwa ohao. C'est pas facile. C'est pas femme fragile. Ketsutsaha mwanamshe fragile. Mwanamshe fragile, yo, non, non. Mtrume hafuliwa bwe ngandzo mwanamshe courageuse, courageuse, avec une forte, c'est forte, il faut forte, hein. Hadungwa, harendedje, anyongo, ngandzo mdru akene imani, tsinda, haya, tsiba, tsongali, exemple. Mtrume hafu, Aisha ngena 18 ans. Kana udjuwa lolo tsena, mdrumshe wa mtrume ngudjo, kana udjuwa lolo. Yengo djo kalola mdzadze. Na mdru kadjulola mdzadze. Na Mnyezi Mungu hamba, wandruwashe wa mtrume, wao ndo wadzadze hatru, wao ndo wadzadze hatru sisi. Angalia, Aisha kana 18 ans, kana udjuwa lolwa. Yapvo ngutsodjo baki eke liyo hata yadje yafe kana ulolwa tsena. Ngodjo aka ufa maha mingapvi? Plus ya 70 ans. Regarde, c'est combien d'âge ça? Yo, c'est pas facile, wanashe nyinyi mla pvaka mdru shinde hadisi iyo, mdjamba ashe bo mtrume karavi. Mtsidja mnindjaziza. Na mdjo kamba ndra, wanashe, ndo pvya djo shinde hadisi iyo. E nyinyi mdjo shinda mke mdrumshe wa mtrume nyinyi, mdjo shinda. E mdru ule apvo yadjoshinda yake mdrumshe wa mtrume apvo, natsona ndzisha commentaire apvo, woni yadjoshinda yake mdrumshe wa mtrume wakati mtrume. Ngosh, Aisha hafu, mtrume hafu, Aisha ngena 18 ans. 18 ans, ndo wakati mtrume hafa, Aisha, ça fait âge 18 ans. Aisha ngudjo ka ubaki 18 ans, ndo wakati mdru alo jeune. 18 ans, ndo wakati wa Farantsa, amba mdru asange mineur, tsi ma jeune mineur. 18 ans, mtrume hafariki, Aisha ngena 18 ans. Apvo wakati nge motro jeune wa kweli. Ah, na berishi. Ngudjo ka ubaki rangu 18 ans, hata 70 ans, djo ka hufa, kana udjo lolwa tsena. Na berishi.